Nyob zoo rau peb cov nam cov txiv cov kwv tij phooj ywg cov nkauj cov muam txhua leej txhua tus sawv daws nyob tag nrho lub qab ntuj no na. Tam no peb kuv coj kuv los thaij peb Hmoob luaj teb ntuv ntoo cog txhav kuv ua noj ua haus, tsis paub xyov tim lub ntuj los tim lub caij lub nyoog, ua tau peb tej txhav kuv no tuag tag lawm. Ces xyoo no peb yuav tsis tau noj lawm cov kwv tij neej tsaa. Qhuav pib cog ntuv ntoo, tseem yau yau. Puag tim sab nej pom ntawd los rau puag nrad nej pom ntawd, nyuam qhuav luaj tag, ntuv ntoo tag, cog, nyuam qhuav pib cog xwb na. Ho cov ntawm no nws cog tau peb xyoos, nws cog tau peb xyoos na. Kuv coj peb los saib seb nws cog tau peb xyoos thiab nws luj li cas lawm na. Xws li mej pom ntawm no, xws li mej pom ntawm no tsob no mas peb kuj cog tau, xws li cog tau peb xyoos nws qhuav luj no xwb na. Cog tau peb xyoos, cog tau peb xyoos tseem tsis tau noj. Yog cov no qhuav cog tau peb xyoos nkaus txwm rau xyoo no. Daim no nrag na, nyuam qhuav luaj, cog tau peb xyoos, nyuam qhuav pib hlav ntau zaws, luj li no tab sis mas npu lug npu muab tua tuag tag huv tib si lawm. Peb tuaj mej lub Hmoob kev noj ces tuaj nyob tej lub chaw txom nyem zoo li nuav xwb. Yog mej sawv daws leej twg pom no thov pab hlub thiab. Nyob txom nyem kawg nkaus li. Tab sis no kuv yuav coj peb mus xyuas cov yub peb ua peb cog ntawd na. Lub tsuav no yog lub tsuav peb ua peb qhaa, peb qhaa hawm no yom, peb qhaa, peb thaum peb de tau los no peb muab laim saum tsuav no peb yuav qhaa qhuav peb mam li ev mus tsev no yom. Npu muab tua tuag tag. Cov yub pem no cov yub peb ua cog, ua tau ib xyoos luj no xwb na. Ua txawm li peb xyoos, peb xyoos mas tau cog, peb xyoos mas luj no. Yog tias nws kheev hlub sai lub no mas peb cog tau rau xyoo, rau xyoo mas peb tau de na, cog tau rau xyoo mam li tau de os. Tsis yog ib qhov kws yooj yim kiag li thiab, cog lub sij hawm ntev kawg thiaj tau noj thiab nej cov phooj ywg na. Peb Hmoob Nyab Laj ces luaj teb ntuv ntoo zoo li no, cov luaj tua tag kaj nvug pem ntawd qhov nyias cog na, cov qhov nyias cog. Xws cov mej pom ntawm no ces cog tau peb xyoos, ho cov ntsuab zooj ntawd no ces nws yog yub, cov peb ua yub no na yom, peb ua yub, ua noob no yom. Peb Hmoob Nyab Laj mas txom nyem tiag tiag, mus luaj teb ntuv ntoo, khwv tawm laj tawm xyoo thiaj li tau noj xwb os ib tsoom Hmoob. Xyov ntawm mej kuv tsis paub tab sis ntawm peb no ces lub zog no ces peb luaj teb ntuv ntoo cog haws li nuav xwb na. Nyob tau txom nyem kawg nkaus nrog me kab me noog me neeg nyob ua phooj ua ywg pem tej hav zoov xwb os cov kwv tij Hmoob sawv daws. Xyoo nuav ces Daws los los li ces daws muab hawv tua tuag taag lawm na. Cov no tau noj lawm, cov no ces cog tau li muaj 10 lub xyoo lawm, tau noj lawm na. Tab sis mas daws los daws lub muab tua tuag taag ua tib si lawm ces tsis tau noj lawm. Zaj no nrag ces nyuam qhuav luaj cog xwb, nyuam qhuav luaj cog ho tag nrho kab no tod no ces cog lej lawm, cog tau 3 xyoos lawm na. Nyob txom nyem kawg nkaus li thiab cov phooj ywg sawv daws. Es kuv lam los thaij ib nyuag qhov tuaj tuaj luj li no rau peb sawv daws tau saib xwb los txawm tej qhov thaij tsis tau zoo los thov sawv daws zam lub txim pub rau kuv thiab. Nyob zoo mej os.